Wah, lihat teman-teman, ada banyak mainan. Wah, lumpur sekali teman-teman mainannya. Lumpur sekali. Oke teman-teman, gimana kalau kita masukkan ke wadah ini mainannya teman-teman? Ayo kita kumpulkan. Wah, ini sepertinya mobil beko teman-teman. Kita masukin ke keranjang ya. Ada apa lagi nih? Kira-kira ini tuh apa ya? Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, banyak sekali mainannya. Wah, kita kumpulkan lagi teman-teman. Kita masukkan ke wadah ya. Kecil, lucu. Ada yang sedang juga teman-teman. Sikat semuanya teman-teman. Kita masukin ke wadahnya. Kita masukin ke wadah. Oke, kita cari lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada di sini. Wah, ada lagi teman-teman. Oh, di sini banyak banget teman-teman. Wah, sepertinya ini bus teman-teman. Kita langsung taruh ke wadah. Ini ada lagi. Wah, ini ada mobil besar teman-teman. Apa ini? Cukup besar ini. Keren. Kita masukin ke wadah. Lucu. Satu lagi teman-teman. Wah, oke teman-teman. Saatnya kita bersihkan. Oke teman-teman, kakak di sini udah menyiapkan air bersihnya buat kita cuci mainannya teman-teman. Oke, kita ambil satu dulu ini teman-teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Kita langsung cuci aja teman-teman. Kita kucek-kucek seperti ini teman-teman, biar bersih. Wah, ternyata ini forklift teman-teman. Wah, bagus sekali ya. Langsung aja kita simpan teman-teman. Kita lanjut lagi yang kecil ini teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Kita bersihkan lagi. Nah, ternyata ini mobil Tayo teman-teman. Hah? Itu hard. Keren sekali. Tayo Shigani, Tayo merah. Kita simpan lagi. Kita lanjut lagi teman-teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Oke, kita kucek-kucek kotahi teman-teman. Kita kucek-kucek lagi sampai bersih. Ternyata ini mobil Jeep teman-teman. Mobil Jeep warna merah. Keren sekali ya. Langsung saja kita simpan. Coba ini teman-teman, mobil yang besar. Kira-kira ini mobil apa? Langsung saja kita bersihkan. Kotor sekali teman-teman. Ternyata ini mobil balap teman-teman. Mobil balap warna biru. Keren sekali teman-teman. Kita lihat lagi, ada apa lagi di sini teman-teman. Kita cuci lagi. Sampai bersih. Ternyata ini truk derek teman-teman. Bagus sekali. Kita simpan. Kita lanjut lagi. Kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan lagi. Kita kucek-kucek. Ya, ternyata ini mobil polisi teman-teman. Mobil polisi warna putih. Kelihatan keren sekali teman-teman. Bagus, kita simpan. Kita lanjut lagi. Kira-kira ini apa teman-teman? Sepertinya ini bus teman-teman.
Kita kucek-kucek lagi. Wah, ternyata ini dus telolet teman-teman, warna kuning. Wah, keren sekali. Oke, kita simpan. Kita lanjut lagi. Masih banyak teman-teman. Kita bersihkan lagi. Kira-kira ini mobil apa ya? Ternyata ini truk molen. Truk molen warna oranye. Lucu sekali teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Coba kita yang besar ini teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Ternyata warna hijau. Warna hijau putih teman-teman. Wah, ternyata ini truk sampah teman-teman. Truk sampah warna hijau putih. Bagus sekali teman-teman. Kita simpan, kita lanjut lagi. Wah, kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan lagi. Kita kucek-kucek sampai bersih pokoknya. Oke. Ternyata ini eskavator teman-teman. Eskavator warna biru. Lucu sekali eskavatornya teman-teman. Oke, kita simpan, kita lanjut lagi. Wah, kira-kira ini apa teman-teman? Ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira mobil apa ini? Wah, ternyata ini mobil tank baja. Keren sekali teman-teman. Kita lihat lagi masih ada nggak? Wah, ternyata udah habis teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman yang telah menonton video ini. Jangan lupa ya, like dan subscribe channel ini biar kakak lebih semangat lagi buat videonya. Oke.